¿Qué tal? Muy buenas tardes chicos, ¿cómo están? Yo soy King Coixbat y bienvenidos al canal porque hoy traemos un contenido nuevo. Perdón si me ven triste, no estoy triste, es que estoy decepcionado. Porque hace rato grabé la intro y se me quedó trabada en la cámara, entonces pues ni modos. Y voy a tener que volver a grabar y si estoy inspirado pues ya ni modos, pero eso no importa. Vamos a hacer unos artículos muy servibles, muy buenos que nos pueden ayudar en cuestión de supervivencia, como porque es para las fogatas, claro, a eso es lo que me refería. Y bueno, vamos a aprender a hacer lo que yo le llamo unos chochos de, bueno, no son chochos, yo los conozco más como cigarritos, pero no son cigarros como tal para fumar, sino son rollitos de cartón. Todo lo que vamos a hacer es con cartón, ya saben. Siempre ocupamos cartón, como siempre. Hay veces que vamos a ocupar otros materiales, pero lo básico es cartón. Y bueno, es el que les mencionaba. Y vamos a hacer el cartón encerado. Estos sirven para encender las fogatas. Pues para encenderlas más rápido y no andarse haciendo más tiempo. Ahí, bueno, si estás en cuestión de supervivencia, para que tú las prepares. De hecho, son portátiles, no son así tan estorbosas. Pero la que más me sorprende es la última porque la última dura un poquito más que la cartón encerado. Y bueno, antes de decir esto, comencemos. Lo primero que vamos a necesitar es aceite de vela, un encendedor, yo voy a hacer mi soplete, cartón. También vamos a usar aceite, recomiendo el aceite para cocina, no ese. Y por último, un rollito de papel. Muy bien, para esto vamos a tener que derretir la cera, ya que esto se le va a poner al cartón. En mi caso yo voy a usar un soplete. Si ustedes necesitan la oportunidad de usarlos también, lo pueden cocinar en la estufa, pero recomiendo que por favor no utilicen ese tipo de cera, ya que esa cera tiene una reacción muy fuerte, fuerte, fuerte y muchos aplicaderos y no se lo recomiendo usar. Puede dejar heridas, quemaduras, no es mi recomendación. Así que por favor, ponte lentes, vamos a un poco de seguridad, ustedes usen lentes o para cocinar algo guantes porque se van a quemar. Claro, debe tener mucho porque tiene una zona poco inflamable y se llega a encender con muchísimo líquido. Y muy bien, ya que tenemos derretido la piedra de vela, ahora lo que vamos a hacer es agarrarlo con unas pinzas y vamos a ponerlo en nuestro cartón. Por favor, recomiendo que lo hagan en una mesa que ya no vayan a hacer sus cosas porque esto si les va a dejar manchar su mesa y no recomiendo. Pues ahí ya la rocié y la vamos a esparcir con un cartoncito para que se pueda extender un poquito más. Y ya, como vemos, lo estamos dando vueltas, lo vamos a extender. Como ven, pues se queda un poco mojadito, ¿no? Pero si a ustedes le pasan un encendedor o un dedito, claro, por supuesto, que va a quedar un poco más mojadito. Ahí le vamos a rociar otro poquitito, ya que pues, sí es un poco recomendable para que el cartón dure un poquito más. En esa cuestión que dure muchísimo, muchísimo. Bueno, no muchísimo, a lo mejor te dura unos 20 minutos, 30 minutos, pero es suficiente para encender una fogata. Recomendable, para encender una fogata debes poner lo primero la solución casita. Debes hacer una casita con lo que tengas que se va a encender más rápido y después ya puedes poner leña, paja o lo que tengas. Y de paja me refiero a pasto seco o algo que utilices para quemar. Pero lo más recomendable es que utilices un modo casita para que lo primero que es un poco más rápido quemar se queme un poco más rápido y tenga una buena función.
Para nuestro siguiente artículo vamos a utilizar lo que es un rollito de cartón, ese lo deben hacer ustedes. Y también vamos a utilizar lo que es el aceite. Como tal, ahorita lo voy a tratar de enfocar. Y pues ya, nada, ya se enfocó. Y bien, vamos a rociar el aceite. Recomiendo que rocien uno de cocina. Yo rocío uno para desaflojar así tornillos y eso. Pero recomiendo más que no utilicen uno de cocina. Entonces, ahorita yo voy a echarle. Hay que echarle bien, que esté bien saturadísimo para que ese rollito dure o no suene mucho en la cuestión de prender tu fogatita, ya que si no le echas nomás durará unos cuantos segundos y después se apagará. Y pues nada, o sea, no es recomendable y aparte pierdes mucho tiempo y más tiempo y entonces no te conviene. Entonces debes saturarlo muchísimo para que ese te dure en una fogatita. Yo lo estoy llenando y ahorita vemos el resultado final, cómo va a quedar. Este es más sencillo, solo tienen que hacer el rollito, depende de cómo quieren hacer su rollito de cartón. Aparte deben echarle aceite recomiendo más aceite de cocina ya que se dura un poquito más que el aceite normal. Entonces recomiendo que le echen aceite y aparte también si quieren, ahora sí, si quieren un bonus le pueden echar ceras. Las ceras recomiendo que le echen las velas blancas dulces porque el que hace rato quemamos es un poco flamable y muy peligroso. Aparte si llega a su temperatura como unos 1100, unos 1200 grados Celsius puede llegarte a generar un incendio. Y ahí es como queda nuestro no invento, nuestro artículo de supervivencia. Y pues nada, así es como queda. Que hayas llegado hasta el final del video, te doy un gracias y espero que me des un me gusta y pues nada más te suscribas a mi canal. También espero que me sigas en mi canal de TikTok. Bueno, si es canal, sí, es que ya me iba a confundir. Sígueme en mi canal de TikTok, What? Sí, What, de ahí hasta me olvido de mi canal, pero bueno. Sígueme y si te sirvieron estos artículos, comenta abajo en los comentarios. Te ayudaron, si fueron servibles para ti. Si no, no hay ningún problema. No te puedo decir nada. Yo nada más me dedico a hacer contenido, ¿ok? Y pues ya, bueno, eso es lo que te puedo decir. Y espero me des un me gusta, te suscribas y ya. Muchas gracias y adiós.